Дохтыртӕ сӕхиуыл ӕнӕауӕрдгӕ кусынц, цӕмӕй ковидыл фӕтых уой. Фыццаг бонӕй фӕстӕмӕ студенттӕ ӕмӕ дохтыртӕ пациентты уӕлхъус лӕууынц. Буртаты Аслан сырх зонӕмӕ барвӕндонӕй ацыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй зын уыд, фӕлӕ сӕйрагдӕр ӕмӕ ахсджиагдӕр уыд адӕймаджы цард бахъахъхъӕнын. Камерӕйы ӕфсӕрмыгӕнгӕ дзуры, йӕхи хъайтар кӕй нӕ хоны, зӕгъгӕ. Коронавирусы инфекциимӕ тохгӕнгӕйӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уымӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд Ирыстоны намысы майданӕй. Уазиты Зӕлинӕ бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Приходишь, некоторые пациенты лежат месяц, полтора, и потом, когда ты приходишь, и их уже нету, ну, это, наверное, тяжело. То есть такие летальные исходы ты Да, было. Коронавирусы пандемийӕйы рӕстӕг уӕззау фӕстиуджытӕ Уртаты Асланы зӕрдыл хорз лӕууынц. Цыбыр рӕстӕгмӕ ӕмбӕрстгонд уыд, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон иунӕгӕй ацы низыл кӕй нӕ фӕтых уыдзӕн. Снысан кодтой дохтырты резерв. Дыууын дыккӕгӕм апрелы республикон клиникон рынчындоны фыццаг пациентты ӕвӕрын райдыдтой. Уртаты Аслан куыстмӕ рацыд фыццӕгӕм майы. Прихожу на смену. Естественно, это надо обойти всех пациентов, посмотреть, кто на месте, кто, кого выписали. Ну, ты должен знать, кто у тебя лежит в отделении. Потом, что потом надо посчитать препарат, ты должен видеть, что у тебя есть. И вот по назначению врача там назначаются капельницы, уколы. В свое время все выполняется. Иу сменӕ ӕхсӕз сахаты. Хихъахъхъӕнынӕн костюмты, ӕрыгон специалист куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнцон нӕ уыд. Сахуыр уӕвын сыл зын уыд. Йӕ фарсмӕ лӕууыдысты йӕ фӕлтӕрдджын ӕмкусджытӕ. Алкӕддӕр ын ӕххуыс уыдысты ныхасӕй. Все друг друга поддерживали. Если, допустим, кто-то что-то не знает, ну, молодые врачи, у нас ординаторы работали врачами, и если кто-то что-то не знает, у нас старшие коллеги подсказывали, также вот и мне тоже подсказывали. Ну, взаимопомощь была вот такая, и поэтому, да, дружились. Медицинон кусӕндон ифтонггонд уыд хъӕугӕ медицинон кусӕнгӕрзтӕй ӕмӕ хостӕй. Арӕх-иу афтӕ уыд, ӕмӕ-иу рынчын низӕй сӕйгӕйӕ уӕддӕр не ууӕндыд, коронавирус ис, ууыл. Хи дзӕбӕх кӕныныл-иу нӕ разы кодта, уый-иу арӕх расайдта зындзинӕдтӕм. У этого пациента сатурация, когда упала ниже, там, по-моему, 70, его отвезли в реанимацию. Ну и вот после этого, когда он, слава богу, выкарабкался оттуда, то он поверил в то, что вот с ним это происходит. И таких много случаев, но вот этот такой более въелся в память. Асланы мхуызон республикон клиникон рынчындонмӕ кусынмӕ ацыд йӕ хуыздӕр хӕлар Хъулаты Зауырбег. Лӕппутӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй иумӕ кусын ӕнцондӕр уыд. Благодаря этому, то, что ты приходил со смены, там тебя ждут твои друзья, ну, помогут теплым словом, всегда помогала тебе и облегчала обстановку. И ты уже отдохнувший и со свежими силами опять шел в бой и на новую смену. Был очень тяжелый труд, и мы, каждый из нас делал все, что в наших силах, чтобы помочь людям. И после этого всего, да, осталось такое вот, знаете, чувство облегчения. Коронавирусы инфекциимӕ тох кӕнгӕйӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уымӕ гӕсгӕ Уртаты Асланы йе мкусджытимӕ Битарты Вячеслав схорзӕхджын кодта Ирыстоны намысы майданӕй. Изначально я не знал, что мне именно вручают. Мне с Минздрава позвонила девушка и сказала так и так, вам вручают награду. И я так понимал, что это награда для всех. То есть там я слышал то, что будут награждать 1500 или 1700 людей, сотрудников. И этот, я думал, что меня наряду со всеми. Но когда я пришел на вручение, я увидел, что у меня чуть-чуть особеннее награда, и это медаль во славу Осетии. Я, конечно, я растерян был. Ныртӕккӕ Аслан у Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студент. Фидӕны хъахъхъӕндзӕн йӕ диплом. Дыууӕ азы та ординатурӕ Петербургы. Ахуыры фӕстӕ ӕрыгон дохтыр фӕнд кӕны йӕ райгуырӕн республикӕмӕ сыздӕхын ӕмӕ ам кусын. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Игорь Войцеховский. Ирыстоны хабӕрттӕ.